Kalma, kalma ki ten más. N ta spera ma sta tudu dretu pa la, pa li sta kanpion. Bu sabe ma bu sta na kel bu prugrama prifiridu. Ago, fika ta sabe ma enkuantu MC Prego Prego sa ta grelhadu la pa Europa, di Lisboa pa Marseia, el sa ta kumemora 1 milhon di vizualizason. Izatamenti, primeru milhon des artista na YouTube, ku tema Riba Gaita. Ok família, primeru n agradese tudu nhos ki da kel mural ki partilha kel muza Riba Gaita, dja nu bati 1 milhon i un obrigadu mesmu di korason, si ka era nhos nu ka nu ka txigaba undi nu txiga gosi, nton mas logu dja sei ma nu ta brinda-l tanbe pa nu festeja primeru milhon. Na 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 funaná Ê, N sta uma kontenti, N sta uma kontenti Oji, skese N sta rebenta ku YouTube Arasta pa sima nu bai família Más milhons ka fastento Bu sabe ma Jason Lumi dja pika pregu pregu na novu tema? Su ka sabe, fika ku nos pa bu sabe isu. Bu sta na Novidadi Kriolu. FJ lansa novu tema ki ta ben ku nomi Sodadi Dja Dan. Videoclip des tema dja sta ta roda na YouTube. Txeka un txerinhu. Ma sodadi dja da Ma sodadi dja da Pa más ki N tenta Ma simé lágua sta baza. JK djunta ku Swag G pa traze-nu tema Humildadi. Videoclip foi gravadu na várius lugar y el sa ta sirkula li na YouTube. Y gosi, txeka un txerinhu. Kel-li ki ta konta, oh nha manu, kel-li ki ta konta Kel-li ki ta konta, umildadi nha boi ki ta konta Kel-li ki ta konta. Novidadi di gosi é pa bo ki é fã di Buguin Martins y si bu gosta del na ritmu zuki, kizomba, fika ta sabi ma tanbe é ta Pinta manta o ki asuntu é funaná. E djunta djuntu ku Zé Spanhol na novu tema. Videoclip dja sa ta roda, ta ben ku nomi Si Bu Kre. Nhos txeka un txirinhu. So pa brinka é más novu tema di joven kauverdianu ki ta rizidi na Merka. Sa ta fala nhos di Jason Lume, el ki ta faze parti di grupu Dope Lume. El ta traze-nu es tema, So Pa Brinka, ki ta ben ku ritmu ben mitu kaskas. Nhos ki konxe sertamenti nhos ta rikonhese. I tudu indika tanbe ki el traze nomi Pregu Pregu nes tema. Nhos oia un parti. Bon pesoal, N ta spera ma nhos ta gosta di novidadi kriolu ki nu ta traze pa li i nhos dexa más na kumentáriu i nhos partilha. Fika ta sabe mi sta ku novu konta di Instagram, pasa la aniltonlevy.cv i sigi. One love.